Eestit tabas eelmisel nädalal suur sõda, täpsemalt piimasõda. Eelmisel aastal maksis kilepiima liiter veel 9 krooni, vahepeal kõikus hind 5 krooni kandis ning eile langetasid poeketid liitri hinna 3 krooni 70 sendini. Poekettide sõda viis piima hinna nii madalaks, et talumehed peavad ilmselt koos oma lehmadega heina sööma hakkama. Kuid piimasõda möllab terves Euroopas, sest näiteks Belgia farmerid valasid eelmisel nädalal tervelt 3 miljonit liitrit piima lihtsalt põllule. Ongi piim pandud sinna. Nii odav. Et sul on vaja. 3,70. No näed, siin on odavam. No, on. Siin on 20 senti odavam. Ma arvan, ma ostan väga palju seda piima. Jah. No üle mõistuse, kui odav see piim lihtsalt on. See on odavam, kui siin poes oleb vesi. Põhimõtteliselt seda piima võiks kraanist lasta. Ehkki tarbijad peavad talumeest arvel piimapidu, ei maksa ka farmeritel oma visside šašlõkiks tegemisega kiirustada. Tuleb lihtsalt olla nutikas ja leida piimale uusi rakendusi. Parim moodus piim suuremat raha teenima panna on loomulikult piimavann. Meie katsetasime piimavanni koos valdkonna vaieldamata autoriteedi Anu Saagimiga. Oota, aga milleks need piimavannid head on üldse? Piimavanni, ma olen rääkinud korduvaks, see ei ole artikleid millest, kuidas ma räägin. Ma ei ole sattunud selle peale, sest minu jaoks on piim kallis olnud, aga nüüd kui see odav on, siis ma kavatsen küll väga tihti hakata võtma piimavanni. No lõtvunud kehavormidele näiteks vanemale naiste rahvale. Mis see ikka, ma arvan, et minu arust võiks ära proovida selle piimavanni, et okay. Suhtuks sisse? Jah. Appi! Kuule, ma olen ikka trikoo silma vanemale. Ja seisal ees. Ja nii kiiresti saigi Anu endale selle valge trikoo selga. Mina võtan kähkuma särgi sellest. Anu on mees. Ta on piima sees. Sa pead sügama ennast mõnest. Sa ei mahu, mis on minu otsa? No mille sinna oota? Ma olen jalad üle. Oi kui hea. Mõnus. Mis sa see veel? Sa võtad püksid ära või? Jah. Ma arvan, et mis siin ikka tuleb täiega piima vanni võtta, oota? Nii, oh, kui mõnus. Siis ma pean ka ära võtma, või? Ma arvan, et trikooga pole läheb raskeks, aga noh, mis sa tahad? Sa võib võtta. Tõga või? Anu! Anu, trikooga. No nii, Anu, kui ütleme ühte asja, kas on vahet, kui rasvane see piim on? Ma tunnen, et natukene silita ennast, vaata, kui rasvane see on. On, jah. See on 3,5. 3,5 on? Jah, see on hästi hea. Aga mõnus. Oi. Nüüd läks kõik vanni, natuke vähe läks. Vaata. Eksklusiivis on natukene. Nii, oi, mõnus, näe. Top. Okei, aga pruusid. Aga pruusid, Anu, tänan, et sa tulid minuga vanni. Jah, ma loodan, et sa naudid ka tulevikus. Piimavanne, kuni veel piim odav küsib. Nii et kallid põllumehed, jumal eest ärge valage oma piima maha, vaid selle asemel valage vanni. Ma usun, et Anu kindlasti ostaks teilt selle piima ära, et endale vanni valata. Aga ma petsin siin Aru, mul oli varu alus püksi paar laasas. Aru on paljas, mina olen rõõmus pikstes. See on tulemas teri saates. Aru, ma olen kuulda. Nii. Aitäh, musiike! Igal nahk on mul väga sile. Januga oli väga meeldiv käia piimavannis. Tuba mulle poiss! Armsad farmerid, piimavann see ju ongi Eesti Nokia. Ja kui teil ei õnnestu koguma piim saagimile maha müüa, siis tehke oma laudakülge piimaspaa või suruge vähemalt ämm ja naine piimavanni, et teie pereelu püsiks piimahinna tõusuni harmooniline.